Piano Che luce rompe dalla finestra del sole? Diero niente Dio niente Leva il tuo sole bello a cancellare la gelosa luna Libida e spiancata di me ancora Perché tu, vestale sua, sei bella Molto più bella di lei Non vale più l'ancella se è così invidiosa l'idea Che tanto il suo manto di vestale si è fatto ormai nevito e consulto E non lo portano più che le pazze Buttalo via Il mio amore Ama e cambia il mondo Ama e accendi il buio Grida la tua presa